Ninh mbuo faaux gau taux ndau naaiv, maaih deix wuom nor gengh maaih nyaah juotv naaiv. Naaiv nyaah juotv. Naaiv maaih wuom nyei, maaih nyaah juotv nyei oc, mienh muoz naaiv. Auv tetv tetv deix naaiv. Naaiv ih hnoi yie mbuo maaih buo dauh, maaih buo laanh mienh hnangv. Yie mbuo daaih yangh mv diuh jauv. Deix dangh mangc gaax maaih haaix norm dorngx nzueic kuh mangc wuov, daaih ziux bun mbuo mangc. Mv deix im lorqc, im dongh naaiv cuotv hlaamx nyei nyungc naaiv, nyungc nor ninh im aqv. Dongh naaiv mv maaih hlaamx nyungc nor ninh mv im. Naaiv diuh naaiv mienh nyungc kuv gorn naaiv. Ninh mbuo gorngv im wuov dongh nyungc naaiv. Ninh buatc ninh maaih hlaamx nyei naaiv nor, dangh ninh bun caax, buo caax naaiv nyungc im aqv. Dongh naaiv mv maaih hlaamx nyungc ninh mv im. Jauv go nyei oc, jauv ndaauv nyei oc, ih hnoi aac. Dorh jienv mbuo mingh, dorh jienv mienh muoz mingh mangc naaiv Faac Guoqv nyei gemh dauh. Naaiv yiem mbuo deic-bung wuov maiv heh dapc nor, bieqc zuei njimv baav fai zoux ndiev mv fungc loh. Mangc gaax naaiv bieqc zuei ndau ga'ndiev naaiv. Wuov meih m'deix. Mangc naaiv deix Faac Guoqv nyei gemh dauh. Mbuo mangc oc. Naaiv mbuo gengh faaux mbong, faaux jiex mbienv njoux haav, dangh yaac haav mbiaauc maengx wuov bung nzuonx. Haiz nyei. Haiz kouv deix. Kouv deix. Mbuo zuqc mingh diuh. Taux naaiv nor, naaiv, mbuo bieqc naaiv mi'aqv. Naaiv mienh muoz naaiv se jauv naaiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv oc. Zoux mbuo taux naaiv yaac, mv diuh wuov yaac gan mingh bung mi'aqv. Gan mingh norm dorngx. Mv diuh naaiv ninh mbuo heuc gorngv mingh naaiv. Mbuo ganh doqc aqv, yie yaac doqc mv nangc cuotv. Mienh muoz, mv diuh mingh mv bung. Naaiv ga'ndiev norm, ga'ndiev norm aqv. A'jangv yie mbuo yiem norm Janx-Laangz, Janx-Laangz norm mv baac maaih i norm biauv hnangv. Mv baac ninh mbuo benx yietc norm laangz nor, yie mbuo yiem ndiev daaih, yiem norm laangz naaic daaih. Liuz aqv, zanc naaiv ninh mbuo faaux wuov jiex bung mi'aqv. Naaiv taux naaiv mbuo zuqc bieqc naaiv, dorh jienv mbuo yaac naaiv mingh. Jauv mv bung naaiv gauh nzueic lorqc. Jauv naaiv, mv bung naaiv ninh jauv hlo nyei mingh, mv baac mv zeiz mbuo nyei jauv aqv orqc. Mv bung aqv hnangv gorngv mingh hueic saaiv nor maah. Mv bung aqv, bieqc wuov nyuoz, bieqc wuov nyuoz Longh Saan laangz. Hnangv nor oc, yie ziux jienv deix bun mbuo mangc gaax. Mv diuh jauv-luei naaiv, mv baac yie mbuo nyei jauv yangh naaiv. Kouv hnyouv mienh muoz, Kungx faaux hnangv yiem ndiev maengx janx-laangz. Faaux naaiv mv baac 10 โมง 11 โมง jiex gaux jiex 10. Yie nyungc mbuo mingh mv taux wuov hlang jiex norm dorngx lorqc. Mbuo daaih ga'naaiv duqv 1 โมง. Yie mv zuqc amx aqv. Yie ganh gorngv jienv waac naaiv yie mv zuqc amx aqv. Mi'aqv loh. Yie mi'aqv loh. Njoux mi'aqv, njoux mi'aqv, njoux mi'aqv. Aav dangh naaiv 12 โมง zungv mv taux wuov jiex wuov mbuo oix nyanc lungh aanx wuov. 11 โมง aqv nor gorngv, liemh yietc buonc jauv zungv yangh mv gaengh duqv nyei. Kungx faaux hnangv, mienh muoz. Naaiv nzunc hnoi zuqc mangc jienv maengx norm horngz faaux aqv. Wuov jiex norm horngz naaic, zuqc faaux norm horngz, mbienv norm haav bung mingh. Saan mingh ndaangc mi'aqv. Kouv nyei mienh muoz. Daaih mv diuh jauv naaiv, daaih yiem wuov ndiev janx-laangz naaic daaih kungx faaux hnangv oc. Saan jienv maengx. Daaih gau janx zoux norm biauv ndau ga'ndiev, gorqv duqv norm biauv daaih naaiv, dorh mienh muoz mingh mangc gaax, buatc deix nyei fai? Mangc duqv buatc nyei. Naaiv mv baac janx nyorng nyei ndau faaux, faaux mangc nyei saah. Mv baac yie ziux bun mbuo mangc gaax, buatc nyei fai mv buatc. Buatc nyei, buatc nyei, buatc nyei, buatc deix nor. Gengh oc mienh muoz. Ok. Ni, naaiv luoqc, ninh mbuo loz-hnoi zoux deix, zoux biauv daaih jienv naaiv. Gaengh yaac wuov ndiev bung bieqc. Yaac wuov ndiev bung bieqc oc gaengh. Naaiv mbuo yiem zuqc wuov biauv-nqaang bung mingh. Mbuo mangc gaax, naaiv loz-hnoi naaiv janx-Faalaangx zoux nyei banh zeic. Biauv-ngorh mbaang nzengc mi'aqv. Naaiv daaih gau, taux norm la'bieiv nor. Naaiv ninh mbuo an naaiv gorngv benx norm สัญลักษณ์ hnangv, mv zeiz gorngv maaih dauh janx-daic daic naaiv oc. Mbuo mv dungx gamh nziex. Gorngv ziepc nzaangc jaax, maaih norm ziepc nzaangc jaax gorngv janx daic naaic, naaic maiv zeiz. Maiv zeiz, naaiv hlang daaih. Gorngv taux gorngv an jienv ziepc nzaangc jaax naaiv se gorngv bun haaix dauh taux naaiv yaac naaic ziepc nzaangc jaax ninh tengx jienv mbuo nyei, ninh mangc jienv mbuo mv bun mbuo benx haaix nyungc nyungc hnangv lorqc. Se mbuo mangc gaax naaiv, ndau njang, njang deix deix naaiv haaix dauh guaix daic naaiv. Maaih lorqc, mbuo mv duqv sienx oc. Mienh muoz, hnangv ninh mbuo nyei zouv naaic ninh mbuo daaih oix zuqc fiev jienv nyei, gorngv haaix dauh daic naaic lorz haaix. O, faaux gorngv lamh deix taux zorng-baengh loh, mienh muoz. Yuoqv yaac yuoqv wuov. Ninh hitv naaic, yuoqv dingc oc. Mienh muoz dorh mbuo mangc dangh wuov ndiangx, buatc mv maaih haaix nyungc lorqc. Buatc mv maaih haaix nyungc oc. Naaiv hnangv nor, mbuo mangc gaax, ninh ndiangx-gorn nyei naaiv. Naaiv yietc diuh ndiangx aqv. Mbuo mangc gaax, ga'naaiv maeqv taux gu'nguaaic nzengc. Naaiv haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor zoux. Mangc daaih nor norqc oc. Norqc ninh mbuo daaih nyorqv. Wuov ndau wuov, ndiangx-ndopv nqoi mingh aqv. Naaic gu'nyuoz maaih nziouv maaih gaeng aqv. Ninh mbuo duqv gaeng nyanc naaiv nyuoz. Ga'naaiv. Dauh taux jiex mi'aqv. Mingh muotv mi'aqv, mangc mv buatc aqv. Aengx nqa'haav deix. Ninh nor kouv dingc loh ninh mbuo mungz mienv nyei mingh oc. Maaih yie daaih, daaih lorqc nqa'haav hnangv. Wuov yiem wuov ndaangc ziux ninh mbuo nor, mbuo yaac mv haih, mbuo mv haih da'hluotv wuov. Baac zoux zoux nor yaac diev jienv tiux jiex ndaangc mingh ziux aav ninh mbuo hnangv naaic. Mienh muoz naaiv, faaux hlang haaix loh ih zanc. Mienh muoz mangc gaax, yie mbuo faaux duqv hlang gau. Naaiv Amélie-les-Bains dongh ndiev maengx naaic. Yiem naaic corc cuotv mingh deix. Aengx nzunc hnoi naaiv, mbuo mangc mv jiex naaiv Canigou Mbong. Naaiv norm dorngx naaiv danger nyei mv baac yie dorh jienv mbuo daaih. Naaiv daaih yie mbuo corc zuqc faaux qaqv maengx wuov deix mbaengx wuov. Wuov, yie mbuo corc zuqc faaux jiex mbaengx, faaux jiex mingh njiec haav. Hitv deix oc. Wuov nzueic nyei oc, mienh muoz aac, dorh mbuo daaih mangc. Naaiv ga'sie hlang nyei oc. Mangc daaih leih wuov bienx tin gulaauh wuov maiv nangc go aqv. Nzueic dingc loh. Yie aengx nzumh wuov ngaanc naaic norm mbong bun mbuo mienh camv mangc dangh gaax. Naaiv se Canigou Mbong oc. Yiem nitv jienv naaiv baeqv binyangh naaiv. Da'faanh mbuo taux baeqv binyangh aeqv, mbuo buatc Canigou wuov norm mbong dongh naaiv. Ninh mbuo gorngv orv sui nyei, hnangv muangh baeqv nziex gorngv nor, sin somc naaiv nyei. Orv sui naaic, jin somc eix, ba'siou eix, jin somc naaiv. Mienh muoz mangc gaax yie mbuo dorh jienv mienh muoz faaux taux naaiv daaih nor, naaiv i norm mbaengx mbu'ndongx qangx. Liuz nor norm dorngx, norm dorngx naaiv laangh nyei. Nor yie mbuo yiem naaiv nyanc lungh aanx oc. Naaiv norm mbaengx naaiv mv baac hlang haic nyei, wuov haav maengx bung ganh maaih kang. Hlang haic, yie dorh mbuo njiec ndau mangc dangh. Mangc gaax yie mbuo, yie Yie mbuo gengh faaux duqv hlang nyei. Aeqv, dangh yie mbuo nyanc liuz hnaangx liuz naaiv, aengx dorh jienv mienh muoz jiex mv maengx, jiex mv maengx bung daaih mangc. Aeqv, ih zanc yie mv dorh mienh muoz mingh aqv, dangh daaih mangc dorh mingh. Aeqv, naaiv daaih yie mbuo nyei jauv, nzuonx nyei jauv yangh naaiv oc. Yangh ndau ga'ndiev naaiv, yangh naaiv nzuonx oc. Naaiv faaux, gorngv a'jang gorngv, gorngv mv baac dorh mienh muoz yiem naaiv mingh naaiv. Deix dangh zuov nyanc baav hnaangx orqc. Hitv naaiv, taux naaiv kouv nyei oc. Faaux duqv hlang nyei oc. 1100 lengh metv gu'nguaaic, gu'nguaaic koiv. Mbuo mangc gaax, wuov ngaanv norm mbong naaic Canigou. Naaiv yiem ndiev Pyrénées-Orientales mv bung oc. Naaiv ndo nyei. Aa, deix dangh naaiv mbuo mingh corc maaih wuom-ndortv, aengx maaih wuov yietc diuh wuom nzang nyei. Ninh mbuo wuov maengx corc haiz nqi nqong nqong nyei. Maengx muangx daaih ninh mbuo gorngv โทรศัพท์ daaih. Yie mbuo ih zanc se daaih taux norm dorngx hitv kuaix nyanc hnaangx. Ninh mbuo wuov ndiev maaih deix duqv daaih wuov deix ninh mbuo, ninh mbuo gorngv oix nyanc, oix daaih. Mv duqv daaih naaic ninh mbuo oix naaic gaax yie mbuo taux haaix ndau mienh nyei. Naaiv mbuo mangc gaax naaiv, hlang gau mv fungc loh. Mangc gaax ninh mbuo zoux laih hnaangx nyanc hnangv nor naaiv. Nyanc janx nyei njuov, lapv lapv wuov ndau mangc gaax. Da'naaiv lomc nyei jienv daaih haaix nor nyanc hnangv ni. Nyanc ฝรั่ง njuov. Hopv ฝรั่ง beer. Mv deix naaiv, mv deix naaiv, mv deix naaiv a'muangx ninh mbuo caux gaeqv wuov strawberry daaih orqc. Dorh jienv daaih. Mv deix naaiv aav dangh nyanc linh hnaangx nyanc. Corc aengx nyei jienv lorqc mbie lo haaix daaih. Naaiv yie zoux naaiv daaih horpc jienv naaiv nyanc naaiv ndaangc oc. Nyanc naaiv ndaangc naaiv. Haaix naaic gu'nyuoz dapv jienv nyei. Naaiv mv baac faaux hlang daic lorqc. Mienh muoz, faaux naaiv daaih laangh gau. 500-600 hnangv nyungc. Mv zeiz lorqc, ndiev faaux duqv ndongc naaiv kouv aqv. Mv maaih 1000 lengh guaix metv naaic mbuo fungc haih daaih. Mienh muoz aac, zinh jang yie mbuo dorh jienv mienh muoz taux wuov jiex m'deix i norm mbaengx mbu'ndongx wuov. Liuz nor yie mbuo yiem ndau naaic mbu'ndongx qangx norm dorngx nyanc hnaangx orqc. Nyanc liuz hnaangx nor, ih zanc naaiv yie mbuo dorh jienv mienh muoz yangh mv norm naaiv wuov maengx bung ziqc mbaengx, aeqv, dorh jienv mienh muoz, aeqv, njiec mv bung, njiec mv bung mbaiv daaih, aeqv, dorh jienv mienh muoz yiem naaiv jiex taux naaiv oc. Liuz naaiv, nzunc hnoi yie aengx huin mv maengx bung daaih. Naaiv jauv, jauv yaac naaiv mingh, jauv yaac naaiv njiec naaiv maengx, aeqv, dorh jienv meih mbuo cou ndiev, cou ndiev yie mbuo dingh cie nyei dorngx aqv. Zanc norm ziangh hoc naaiv se hnangv nor. Aav dangh maaih dorngx kuh mangc wuov, Yie da'maanc aengx ziux deix. Naaiv mv baac kuh mangc nyei lorqc, ndau mv baac ndo deix nyei. Cuotv ndiev horngz mingh naaiv. Taux yietc norm la'bieiv-zorng naaiv nziaaux suv suv nyei laangh gau oc. Mienh muoz, wuov ngaanc deix zorng yaac maaih zorng nzueic daaih lorqc, wuov mingh duqv nyei lorqc. Taux naaiv aengx ziux deix bun mienh muoz mangc. Naaiv za'gengh yie mbuo yangh mv bung ziqc zorng faaux mingh. Yangh mv bung ziqc zorng faaux jiex, jiex ndau mbaengx-ndiev naaic. Jiex mbaengx-ndiev naaic faaux wuov norm mbaengx-nquaqv wuov, mbu'ndongx, mbu'ndongx nquaqv-nquaqv nor naaic. Yie mbuo yiem norm dorngx nyanc hnaangx oc, cingx naaic. Ndau nquaqv-nquaqv nor, da'nyeic norm wuov norm wuov. Yiem zaaix maengx mingh aqv, da'nyeic norm wuov norm wuov, maaih ndiangx nyei wuov. Aeqv, nyanc liuz hnaangx aqv, yaac wuov maengx bung ziqc zorng, wuov maengx bung ziqc mborngx, ziqc mbaengx naaic, aengx njiec wuov haav, jiex wuov haav norm mbaengx. Liuz wuov aengx gong-gaangc gong-gaangc yangh naaiv daaih. Naaiv, aeqv, nzuonx hnoi jiex ndau mbaengx-ndiev naaiv, dongh yie ziux jienv deix ndau naaiv. Aeqv, ih zanc naaiv yie mbuo nyei jauv njiec taux naaiv. Naaiv jauv njiec taux naaiv daaih. Liuz nor, ninh mbuo taux mv ndau aqv, ninh mbuo gorngv, mv deix yaac maaih diuh jauv. Aeqv, nzuonx hnoi mv bung yaac aengx maaih diuh jauv. Cuotv ndiev, aeqv, ninh mbuo gorngv yangh haaix diuh zungv mv hiuv aqv nor. Yie oix zuqc mangc gaax ninh nyei map yangh haaix ndau mingh. Mienh muoz-doic aac, a'ndorm dorh mienh muoz yangh mv diuh jauv mingh. Liuz naaiv mingh nyorng wuov jiex deix mbaengx wuov, cingx jang ziux bun mbuo mangc liuz. Mingh nyorng liuz m'deix mbaengx aqv, ninh hitv njiec maengx yaac naaiv, yangh mv bung njiec oc naaiv. O nor, jienv maengx maaih dauh taux ndau daaih. Yie mbuo ih hnoi nyei video clip se nzengc njiec mbuo naaiv. Dih nzunc da'maanc aengx dorh jienv mienh muoz gan mingh diuh diuh. A'saan yaac taux ndiev maengx cie wuov mi'aqv. Liuz naaiv, tov laengz zingh meih mbuo zuangx mienh daaih tengx jienv mangc, bun mbuo mangc liuz nyei mienh se gorngv bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih sokv, bun mbuo gorngv mv maaih zei mv maaih naanc oc. Bun mbuo zornc jiem yaac duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Haaix dauh hnamv haaix nyungc yaac se duqv haaix nyungc. Yie mbuo nyei video, mv diuh video se zengc njiec mbuo naaiv. Liuz naaiv yie njiec ndiev maengx mingh aengx ziux deix wuov ngaanc yie mbuo mingh nyei dorngx bun meih mbuo mangc. Se gorngv mangc gaax haaix dauh mangc liuz, wuov ndau wuov benx duqv mangc nyei, meih mbuo nyei a'nziaauc doic maiv hiuv duqv nor, mbuo tengx share bun mbuo nyei a'nziaauc doic mangc deix oc. Haaix dauh mv duqv zoux subscribe caux yie mbuo nyei Iu-Mienh online channel, se gorngv tov meih mbuo zoux jienv subscribe nor, meih mbuo yaac mv zuqc zuov, mv zuqc paan mangc gorngv haaix zanc yaac maaih siang video cuotv. Hnangv mbuo zoux jienv subscribe nor, ziouc yie mbuo maaih siang video cuotv nor, mbuo ziouc duqv buatc aqv. Saan taux naaiv daaih. O, naaiv mbuo mangc mv nangc buatc wuov. Naaiv yie mbuo mingh duqv go gau oc, mienh muoz. Jiex norm mbong naaic yie mbuo mingh nyorng nzengc nzengc jiex daaih. Zanc mbuo mangc jienv jiex norm mbong naaic yie mbuo yaac haav bung ziqc mbong, i buo norm ziqc mbong oc. Mingh nyorng nzengc faaux njiec daaih nor, a'ndorm yie mbuo faaux maengx yangh mv bung, Yangh jienv maengx norm mbaengx nqa'haav nqaang naaic aqv. Faaux aqv. Faaux jienv mingh gau taux wuov jiex. Ninh hitv nzuonx taux naaiv. Hmuangx nzengc loh, mba'hnoi ndortv ih zanc naaiv. Mienh muoz buatc nyei. A'ndorm maiv yie mbuo 10 norm ziangh hoc jiex diqv dien, yie mbuo faaux. Faaux mingh yiem wuov jiex nyanc hnaangx naaic, mbuo kor ziangx yietc norm ziangh hoc oc. Liuz ninh hitv naaiv aengx njiec taux naaiv. Hnangv nor oc. Se dingh norm video mbuo daaih mangc aengx daaih faang buangh. Laengz zingh camv jiex daaih tengx mangc.